Labang ke J I Kathar sir aphansi amen sungsi alanglitum FIR pichoklo. FIR kipi abang ta lata therak thume melo. Bang jok abangphu aphan ta thero pusung lor ke amen jongchepin ta non ke FIR pidet. Pulotangte komane thero chitin kok abang do ma? Lalo a point abang ke. Komane do-etlo dak thero chitin kok abang do-etlo. Lasi FIR pidam choklo. Lapen hini a point abang ke procession kedam. Ruling party atumsi procession kedam kachesong pu ke Karbi Anglong arlo ke labang ke ketheklong chenglo. Labang ke ingnek thume mela ko-an angdenglo. Pulo pulotangte dak abang ke isi chepaklang daklo. BJP atum ajakong ke keboplo. BJP atum ajakong ke keboplo lapen APHLC atum aphan kap iri angdeng an nangle-etlo. Laso apotsi non abang ke kachesong angdeng nangleroklo. Lapen APHLC office gherao ji pu ke di, nangchekomji pusi pu. Most welcome. BJP kekroi arat atum jongsi dak kekroi arat ta kalilang, rat atum kekroi pame kalilang. Neli hala BJP atum kapalu hala keklemdun atum abang jongsi dak office along gherao ji pulotangte most welcome, bang-iknon. Alanglitum aphan poho pensi itum arjoi. Sitame lason alam abang itum karju doji. Labang chethak bek nangji. ST Morcha atum si dak press meet kehang mati. Lasi la nangkagheraoji atum an aphan neli arjulo. Pini pensi arjupo. Alanglitum hala non election nangkipiji a-voter list along keche kebe amen saise. Lapen Guwahati High Court ta keche kebe non-tribal atum amen ingthan non pu order pidet ta non anta klem ke council atum. Halaso aputhak chesong hai ma he ma. Lapen APHLC office adung DC alongle pusi pulo ke di. Laso DC alongle along glass corner atum, glass corner atum akeche kebe atum hala dak don thom dak do dak hem chikim chom. Non-tribal atum dak kedo. Latum ke longle kenam nangji aron ta ave. Ladak nelitum office adung matlo. Halatum aphan chesong hai ma he ST Morcha atum. Nelitum ke dak kedo nangji aron do kente, ahem pulo kente. Hala hong pen kevang dak longle namdet atum aphan chesong hai ma he ST Morcha atum. Hai he putangte nelitum aphan nangmunchot ke thangle avelo lagi. Chepatherak cholo dak abang tame. Kipu abang ke HAD a-department pen election kipi te BJP ke hailo pusi. Pulo pulotangte halaso HAD ke lake, laso government ke lake amethang a-party, labangso BJP aphansi chepahai thudetpo, rat aphan chongthuidetpo. Ne neli pen nangli akaprek a-party aphan le ning chingsam pusitame itum ahokpet kachetoi abang pu ke haihelo. Lalo expose lo, amethang masi chipudetlo ke lake. La BJP atum eklem lahelo. Lapen non laso achatai along kapatipon nangji alam kali sitame ningjepon nangkokpo. PET aphuthak non Karbi TET kepass tang atum sungpiklo non. TET kepass-etlo, lapu ta quality teachers nangji pusi CEM abang ke ningjekonglo, school ta ingpu-etlo, sita